Hello, Kinder! Ako si Teacher Lita, ang magtuon sa inyo ng mga tingog ng lain-lain na mga letra. Andam na ba kayo? Amo inian ngayan nan mga letra A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kuman, ato na sabtunan ang tingog ng lain-lain na mga letra. A, B, K, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Amigas, amigas. B, Baso, baso. C, Carrot, carrot. D, Dahon, dahon. E, Espejo, espejo. F, Fries. G, Glue. Glue. H, Humot. I, Itlog. Itlog. J, Jacket. Jacket. K, Kamatis. Kamatis. L, Lapis. Lapis. M, Manok. Manok. N, Notebook. Notebook. O, Okra. Okra. P, Patola. Patola. R, Relo. Relo. S, Sapatos. Sapatos. T, Tasa. Tasa. U, Unlan. Unlan. V, Van. Van. W, Waya. Waya. X, Xylophone. Y, Yo-yo. Yo-yo. Z, Zoo, zoo.